Watch the entire video my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. I think wambelesha shana shala chobe cha iPhone 4 twalikwata omuntu wandi fyaba advanced number iPhone 14 Pro Max mwalikwata chamenshi chitonatona paliponse notine wilambelesha. Don't compare me to you. I'm not your level. We're not on the same level. Iwe uchitafe lyonse nga wabuka kulatukana balungu kwatako omuchinshi chobe. Abo banzake bamubuuza ati stop it, kali baziba ati she's just embarrassing herself. Ndiye bali na, na, na vikulu na vikulu vili na manzi bakwe batolo mwamuna angeneza chisa chape koporo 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 mwamuna kulipepa mena amvera kuti agona na mukazi ni mahule banaola abavo. Iwe nayo driver wa mbushi mwalikwata sana ichibere shai ulucherochero ni ndala I'm sleeping with my man uletuma tume fima foni chibere cha msango shani we chobe hata idiot. Nanga iwe ulipe. First you should ask yourself, nachimona kwati ulenti aginga pa mwaume uli mwana kashi iwe takwete kabiye mwe kabiye twalo fifiko yobe uko twalo fifiko uko walikwate fifiko ule iwe hata kabiye nuko kutulenta aginga ine ulenta aginga ero wanje bati panyo ero nayo wali chikwata nicho chine uli nacho hapo ero ulenje baina ati panyo inga iwe chobe wachisha kwisa hata kabiyoko koroko mbwa iwe musula obi. My brother, thank you for the advice, but the one thing that you should understand, learn to tame your women on top there. Eh? Today some blogs room to compete with ideas, to debate. Na imwe okulanga what the government of the day is doing, not to kwisa to competition ya kulanga tu kweto kuluni nani. We don't do that. If you followed me closely, uma debates here, I've never insulted any woman on top there, despite being provoked severely. I've never done that. Hmm? So muntu yesaranda ta kobe. Does she know how my woman appreciate my uh, whatever size I'm having? That's why I can't go for something which is damaged, then you start putting a blame on me. I can't. Tet. So let's learn to have a civil language. And when you are giving such a valid advice, you should also spread it to the people that are provoking people. Not that, no, what, what, uh, we don't work like that. Oh, baby girl, how, how, how. Tienturera ndipo politics, ngapaisa ma politics apa. Tumfa bena ibofo bekere kuli baisi yoko. Nachimuna pa watchdog balemba tifira bachitira ati mulandu. So I hope tababete ku, ku police. Baba kofi. Ba PF twalifuma mpawa ife. Walifuma mpawa. Ah, Yesu baba kuchipepe chabuche balingire bale toshanya bale to uluchero runo face ufirikira watontonkanya. Chalo chabachi promise chalikosa. Walali yenshi walali pirashana ma bills wala chitasha things like that. Pano ndesangana pitapo ni shindi board. Chikwete fyako chitero naisa naishi hapo. Napitapo napitapo natora ukapotuma voice note chap. Ngakula kumoneka ground ila defu kachitere pano. But my voice was so calm. Ero alishukire nali na pabantu. Naisalanda nati "Ah, ifi tefyo nafumapo na pa blog namwakapesha tukanchitadi nga paba sanity bwino bwino, you won't lose anything. Ten tuleikala tuledonsa enshiko kuno kuwaya twaba naba bene amalomba yakwafiwaya lekeni baletudonselako enshiko balecitako entertain blog enshiko shileya kuchila blog ili quiet amadeza aileba quiet blog ndeufanye brother wani ati shishani general abantu tabakwata amabantu pano balizi abantu balanaka efini instead mukwate debate yamano pano Chimba was forced to leave this blog. Imagine a man fighting with a woman. Kirikichi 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 kirikichi. Nishuru mwame wa msango shani. Awe. Don't reduce yourself to that. Efi alichitika mu PF ifyo. Kirikichi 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 kirikichi. Abantu nabo bali twalikwete soko waletukana noti amasede aya tumfe nonshita. Soko alebuka fe n'abamulipira kale n'abamushitira na phone. Ero ambo kukutuka. Ero nishita ubukile bwino nomba mwamba nomba kekirikikiri voice note nomba fya viral awe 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 nena aliyeba nati no, not again, whether mu UPND blog, mu PF blog, negativity out. Na pano pene naliyeba ati upanga wapitirira kafuma. I have nothing to lose besides PF. My name is known, I'm known. Nangu ndi ma blog nangu shini ma blog abantu balishati nebo PF. So iyi level baby awe uletorokapo vyolesa vyowantaginga twaisha twaisha twaseka twabula vilango amali asha pa Facebook twaleta pano na day yapo chapo kuchilo kutoshanya na bantu ifi abantu butawamonapo abantu butawaishiba awe. Mpindi yaba new down government. Abantu aba tabapo bwino isumbi sunga idye nsumbi ukulya ensumbi ino mpindi kulya shawama, chicken and chips, poloni bamasosikisi. Ah, ni balepu. Muli bwanji mu group. This is the first time kupangapo voice note mu group, but ngati kuli chinthu cha mmozi chamene chindipinyirisa chamene chinidandaulisa ichimozi kuli byendi ma cadres vamene vapezeka pa Hungry Lion opposite City Market na pa Peps ya Freedom Way bamenya abantu ma bus driver usiku ikafika che 19 hours. Mwa bantu bakulu bakulu ma members msevenzerepo ma cadres bamenya abantu. One day nachitapo witness ine conductor vanamenya vanafuna umpaya vanapokesha ni ma passengers vanaseruka mubasi kuyamba kulesherera ndewo uyo conductor sembe vanamupaya. So please mwa vantu sevenzera mponi wa UPND ndiye chintu chimodzi chamene chinabwa charuzisa va PF chifukwa cha ma cadres. So ngati issue ya ma cadres muzasevenzerapo ave vamenya vantu valongo mu Freedom Way umu. I'm telling you, 2026 zakakosa but pali ba president beka abo basebenza chabe bwino koma ma cadres muzuva sibaoneka, but this time around ma cadres batukana abantu banyoza abantu bamenya abantu, in short to say. So please musebenzerepo pali issue iyi si chinthu chimodzi chamene chikondweresa. Ah, ndisoba okwiya abantu bamene tili pa ground cause baononga zina ya chipani kuti ma cadres ba UPND bamenya abantu ndiye bantu bamozi bamene baluzisa chipani. So iyi nkhani please pereke nkoni kusogolo ngati kuli bantu bamene bangasebenzerepo pali ma cadres bali mu Freedom Way. Ba president manakambiratu kuti sibafuna cadre aliyense but bachita harass bantu. Do you think ma bantu bamene banyamula ma bus drivers ni bangati? Ma bus drivers ndiye bamene banyamula abantu ba mu Lusaka bakulikonse ma bus drivers ero bantu bachita witness icha behavior. Please napapata sebenzera mponte sebenzerepo ba UPND. Iyi voice note yeni chani ili mu basi bantu bachitono bachita witness mwamene batukanira. Batukana abantu macadres. Please, please. Ndinokwinyirira ndinozonda maningi scope. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.